Tere, Tauno Kangro. Tere. Teil on sellised erilised ja kiiksuga tööd, et kus te võtate selle inspiratsiooni nende valmistamisel? No näiteks need tööd siin konkreetselt on ühest konkreetsest perekonnast inspireeritud ja see on nüüd Stasvarki, eks ole, siis Anna on siin spetsiaalselt, olen teinud temast mitmeid töid ja siin oli ta üks vahva etendus, kus ma siis etenduse ajal modelleerisin selle skulptuuri ja siin nukunäitusel mu vedas, et ta tuli siia koos oma perega ja ta oli ka eile sünnipäev. Ning mulle õnnestus siis eile lõpetada või peaaegu ära lõpetada see töö ja nüüd see läheb siis Pronksi valusse. Nii et mul aitäh kutsumast siia ja organiseerimast on fantastiline ettevõtmine ja minu jaoks on väga, väga suur nagu selline, ma ütleksin, kogemus, eks ole, saada siit näha kõiki neid häid kolleege ja see oli kõige peamiseks. Ja siin on nüüd näha selle väga efektne skulptuur, kus tuleb keskmine osa tuleb pronksist ja selle siis nagu teen õhuliselt keevitan siis nagu metallist pitsi siia ümber sellise korvi. Ja see on siis sama perekonna siis Larissa, see on ema, tütar ja siis abikaasa, et ongi terve kloonide perekond, kes siis nimetavad ennast valgeteks kloonideks ja nad on muuseas elavad Narvas. Siin on nüüd näha nüüd Stanislav Varki ja tema on siis perekonna pea. Ja siis niimoodi nagu nende etenduste väljamõtle. Siin on jälle Annast, eks ole, tema nende tütrest üks uhke skulptuur, sõike õhuline ja efektne, eks ole. Siin oli ka üks hundimask, aga see aegade juures on ära kadunud, pole vaja. Nii et hästi põnev, no üle 30 erineva töö. Nii et kui küsida inspiratsiooni kohta, siis inspiratsiooni on küll, aga nii et terve näituse jagu. Üle 30 skulptuuri ainuks ühes perekonnas tehtud. Ja iga kord, kui nad esinevad, siis ma olen teinud siis ühes kultuuri juurde, eks ole. Nii et me oleme siis Narvas ja Tallinnas ja Laitses ja Vene draamateatris ja oleme neid kultuure teinud. Nii et väga põnev, jätkame kindlasti. Ma võin siin keerata, näed, siin on väga õhuline pronksist, selliste kassi portreedega selline õhuline selline kleit, või mis see siin oli, ta kostüüm, ütleme nii, eks ole. Ja nii et väga põnev ja teha ka väga vahva ja selles mõttes hästi huvitav, alati on neid uued esinemised, alati on neid millal või uus Royal Giraffe, nad nimetavad ennast ja elavad nad Narvas. Aga hea meelega näed, niimoodi saab pöörata seda siin, käivad siis ka Tallinnas ja Eestis ja mujal maailmas ja Pariisis esinevad päris palju. Nii et vastu pidi, väga palju on nendest inspiratsiooni. Ja kohe ma hea meelega teeks ka siin tuttavaks nendega, nad on just üleval korrusel. Ja see ongi minu inspiratsiooniallikas Larissa ja Anna, imekaunid akrobaadid, näitlejad, kes teevad fantastilisi etendusi.